imaze gushinga imizi mu Rwanda. Mbembere yariye ntiyarizwe yihaje yari yarayimize. Tujye twibuka itariki y'Imena yadukuye icuraburindi dushyira mu mucyo ntitwibagirane. Turate twogeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda. Mbembere yariye ntiyarizwe yihaje yari yarayimize. Demokarasi yatuzaniye byinshi mu by'ingenzi twavuga ntitwakwibagirwa itora. Ngiyo demokarasi turate twogeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda. Mbembere yariye ntiyarizwe yihaje yari yarayimize. Demokarasi niyo yatumye twigenga. Buri muntu wese arishyira akana kizana, nta kofe nta mvuna. Turate twogeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda. Mbembere yariye ntiyarizwe yihaje yari yarayimize. Nyamara nta muryango utagira ikigori. Arabambura abandi ndetse bakabasopanya. Si demokarasi. Turate twogeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda. Mbembere yariye ntiyarizwe yihaje yari yarayimize. Yewe muntu wibagiza aho twavuye, yihaje nagikoronize ubishakira iki. Sigaho yubaza. Turate twogeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda. Mbembere yariye ntiyarizwe yihaje yari yarayimize. Duhaye
n'abakunda demokarasi bayicengeza mu bantu bose hirya no hino n'aya majyambere turate tugeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda mbembere yariye ntiyarizwi ihage yari yarayimye